Les malheurs de Golo, le grand fainéant. Dans un petit village en Afrique de l'Ouest, vivait un homme nommé Golo. Ce dernier avait un talent hors du commun, il savait éviter le travail mieux que quiconque. Quand les hommes allaient cultiver leurs champs, il trouvait toujours une excuse. « Mon dos. Mon pauvre dos, disait-il en se tenant les reins. Quand les femmes allaient chercher de l'eau, il prétendait être allergique à l'eau froide. Même pour aller à la chasse, il déclarait que son ombre le fatiguait déjà. Tout le monde dans le village en avait assez. Les enfants l'appelaient en riant Golo le sans force. Un jour, le chef du village, qui était un homme sérieux mais lassé de voir Golo échapper à toute responsabilité, convoqua une réunion spéciale. Il déclara avec fermeté, à partir de demain, Golo devra prouver qu'il peut travailler comme tout le monde. Sinon, il sera banni du village. Golo, qui somnolait sous un manguier pendant cette annonce, fut réveillé par un fruit tombant sur sa tête. Quand il comprit ce qui se passait, il fut pris de panique. Travailler? Lui? Impossible. Mais il ne voulait pas non plus quitter le village, car où irait-il trouver des gens prêts à le nourrir gratuitement? L'idée géniale de Golo. Golo passa la nuit à réfléchir à un plan. Travailler de ses propres mains, ce n'était pas pour lui. Mais il se dit, pourquoi me fatiguer alors que les animaux de la forêt peuvent travailler à ma place? Je vais les convaincre de faire le travail. Le lendemain, il se mit en route. Le soleil tapait fort, mais Golo avançait lentement, s'arrêtant régulièrement pour se reposer. Il finit par croiser un singe qui jouait dans un arbre. « Ah, toi !» Le singe, pensa Golo. « Tu grimpes aux arbres toute la journée. Avec un peu de chance, tu pourras m'aider à cultiver le champ. » Il tenta de convaincre l'animal. Il lui promit des bananes à volonté. Mais le singe, malin, lui demanda de voir les bananes d'abord. Golo, qui n'avait évidemment rien sur lui, bafouilla une excuse. Le singe, vexé par cette tromperie, lui jeta une noix de coco en pleine tête avant de s'enfuir en riant. La chèvre rebelle. Découragé mais déterminé, Golo continua sa quête. Il tomba ensuite sur une chèvre en train de mâchonner de l'herbe. « Chère chèvre, toi qui es si forte, viens m'aider à tirer la charrue. En échange, je te chanterai des chansons douces tous les soirs. » La chèvre arrêta de mâcher et fixa Golo. Elle le scruta de haut en bas, puis bêla si fort que Golo en perdit l'équilibre. Comme si cela ne suffisait pas, la chèvre lui donna un coup de tête mémorable, en voyant Golo rouler dans un buisson épineux. « Les animaux de ce village sont pires que moi, » se plaignit-il en se relevant, tout égratigné. L'épreuve du chant. Le jour suivant, Golo se présenta devant le chef du village avec un air embarrassé. Le chef, entouré des habitants curieux, lui demanda « Alors, Golo, où est ton champ? As-tu travaillé ?» Golo, fidèle à lui-même, improvisa une histoire rocambolesque. Il expliqua comment il avait essayé de faire travailler les animaux de la forêt, mais qu'ils étaient trop paresseux et ingrats pour l'aider. À ce moment-là, un enfant du village, qui avait suivi Golo dans la forêt la veille, éclata de rire. Il raconta à tout le monde comment Golo s'était fait chasser par un singe et bousculé par une chèvre. Le village entier partit dans un fou rire collectif. Même le chef, qui d'ordinaire gardait son sérieux, ne put retenir son rire. Il déclara alors, « Golo, tu es une cause perdue. Mais tu nous fais tellement rire que nous ne pouvons pas te bannir. Dorénavant, ta seule tâche sera de nous divertir avec tes histoires absurdes. » Depuis ce jour, Golo devint le conteur officiel du village. Il ne travailla jamais un jour de sa vie, mais sa réputation de grand fainéant fut éclipsée par son talent pour raconter ses mésaventures. Et c'est ainsi que Golo, le plus grand paresseux d'Afrique, trouva sa place dans le village, non pas grâce à son travail, mais grâce à ses fous rires contagieux. Fin.